Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Dalam rapat evaluasi pelaksanaan kegiatan wan penyerapan anggaran Pemerintah Kota Banjarmasin tahun 2022 nang dilakukan secara tertutup di Aula Kayu Baimbai Balai Kota Banjarmasin, terdapat 10 satuan kerja perangkat daerah mendapat raport merah. Hingga memasuki triwulan pertama, target anggaran belanja daerah baru terealisasi sekitar 37% dari target anggaran di tahun 2022. Dalam rapat evaluasi pelaksanaan kegiatan wan penyerapan anggaran Pemerintah Kota Banjarmasin tahun 2022 nang dilakukan secara tertutup di Aula Kayu Baimbai Balai Kota Banjarmasin, Jan R.E. Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Senin 5 September 2022, terdapat 10 satuan kerja perangkat daerah mendapat rapot merah, yaitu Sekretariat Dewan Banjarmasin, BPKPAD, BKD Diklat, Kesbangpol, Bagian Kesra, Bagian Perekonomian wan Sumber Daya Alam, Bagian Organisasi, Bagian Umum, Bagian Administrasi Pembangunan, Bagian Pengadaan Barang wan Jasa. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah takuni Prima TV memadahkan, hingga memasuki triwulan pertama, target anggaran belanja daerah baru terealisasi sekitar 37% dari target anggaran di tahun 2022. Menurut Ibnu Sina, Sekretariat Dewan Banjarmasin menjadi salah satu SKPD nang mendapat rapot merah dengan nilai terbawah atau memiliki deviasi anggaran terbesar. Selain itu, ada pula SKPD nang penyerapan anggaran belanja daerahnya masih belum maksimal. Sementara di semester pertama, evaluasi penyerapan anggaran berakhir pada September 2022, namun masih banyak program-program nang seharusnya diselesaikan pada semester pertama, tapi kada berjalan sesuai dengan ketentuan. Ibnu Sina menghimbau kepada seluruh SKPD untuk menjalankan aturan penggunaan e-katalog secara maksimal sesuai dengan peraturan daerah pemerintah pusat, yaitu dengan meningkatkan penggunaan pengadaan barang atau produk dalam negeri wan konten lokal nang harus berada di angka 40%. Masih berapa realisasinya? 54%. Ya, di target, apa, 54% targetnya, realisasi di angka 37. Jadi ada deviasi sekitar 12 sampai 14%. Itu yang saya tekankan tadi. Kenapa nih? Ada apa lagi yang belum dilelang? Semua program kegiatan sudah dilelang semua, sudah ditayangkan semua. Ini udah bulan September, ya kan? Masa ada kegiatan yang tidak dilelang? Udah lelang aja. Itu satu. Yang kedua, memastikan perintah pusat terkait dengan e-katalog, pemanfaatan PMDN, ya, produk yang mengandung muatan dalam negeri, dalam negeri yang harus kontennya itu harus di atas 54%, 50%. Nah, jadi targetnya, pastikan bahwa penggunaan produk dalam negeri, kemudian juga konten lokal itu di angka 40%. Karena kalau tidak, ada ancaman dari pemerintah pusat, DAU-nya di-stop, dikurangi, tahan dulu. Sementara itu, 10 SKPD peraih rapot dengan nilai terbaik Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang, Kecamatan Banjarmasin Timur, Kecamatan Banjarmasin Utara, Kecamatan Banjarmasin Selatan, Kecamatan Banjarmasin Barat, wan Kecamatan Banjarmasin Tengah, Dinas Kesehatan, Dinas Perumahan Rakyat wan Kawasan Permukiman, Dinas Penanaman Modal wan Pelayanan Terpadu Satu Pintu, wan Dinas Pemadam Kebakaran wan Penyelamatan.